Pensionni tangkarangko man·kuja ine gitcham MDC sakgittam matnangata. A·kabe jolo tom·tomaniko rakkina Batabari MDC tom·aniko ong·atska. Rongjeng Mangsang A·dokgre ramako matchote tarichina aham dabia. Garo Hills Autonomous District Council-ni mitam gitcham MDC-rangna uamangni man·a nangkuenggipa pensionni tangkarangko on·ahoba mitam gitcham MDC-rangnade tangka paisarangko on·kujaenga ine sakgittam gitcham MDC-rang matnangataha. Iani bidingo kobor sendilgiparangna seachi parakatskaengon sak 33 gitcham MDC-rangnade re·anggipa 2025 bilsini December jaon pensionni tangkarangko on·sotokahachim. Indiba mitamrangnade pensionni tangkarangko on·kujaenga ine sakgittam gitcham MDC-rang an·tangtangni bimungrangko parakgija uiataha. Chingaba gipin MDC-rang gita gitan an·tangtangko on·kange Garo Hills-ni manderangna dangdike on·paha aro jolni namro srorina an·tangtangni man·a nanga gita on·gilpaha. Indiba chingoni mitam gitcham MDC-rangnade chingni indita bilsirangna man·gniko on·chipkujaengani a·sel chinga neng·nikaniko saora nangtokenga. 2025 bilsini December jao gitcham MDC sak 35-nide pension tangkarangko on·ataha, indiba gipinrangnade da·onan pensionni tangkarangko on·kujaenga ine gitcham MDC sakgittam parakataha. Iani bidingo uamang changni chang sorkarina aro Garo Hills Autonomous-ni dilgiparang uiatahoba da·alonan maming aganchakanirangko on·kujaenga aro talatanirangkoba on·jaenga inen gitcham MDC-rang parakataha. Uni gimin pilak gitcham MDC-rangnan pensionni tangkarangko ta·gen on·china chinga Garo Hills Autonomous-ni dilgiparangko didienga aro chingna man·a nangkuenggipa pensionni tangkarangko February jani gisepo on·jagenchimode chinga ia aino pangchake nanga gita ja·kurangko de·na dratako man·gen ine gitcham MDC sakgittam parakatskaha. Re·anggipa January-ni 9 tariko Rajabala Police Station-ni ning·o donggipa Goalgaon songo mande saksako so·otani ja·man a·kabe jolrango jatgnini gisepo manderang so·soe ong·na gita ba kenchakna nanganirang dongengani gimin obostarangko nampilatna aro ia jolrango tom·tomaniko rakkiangna gita Batabari MDC Asesel D Shira, Phulbari Rajabala chibinangni GSU nokmarang, mondolini dilgiparang, bajar committee-ni dilgiparang, ja·dilgimin manderang aro dingtang dingtang dolrang baksa tom·aniko ong·atangaha. A·kabe jolrango ding·chakgrikanirang ong·na kenchakna nangani dongkuengani gimin, dolgnini gisepo mele nangrimaniko ra·bana aro tom·tomaniko rakkiangna gita Batabarini MDC ia tom·aniko ong·ataha. Tol·e jangbingbinggipa kattarangko gipatjachina aro niamrangko jaktango ra·jachina gita anga jolo songdonggipa mande sakantikon didienga. Songni aro nokni ba jatni daka rikanirangko mande ra·na nanga, indiba niam riterangko an·ching pilakan manina nanga. Manderangna nangchongmotgipa bosturangko sokatanio, chatro chatrirangni re·ruranirango, manderangni janggi tanganio maming neng·nikanirangko ra·bana nangja. Iani bidingo District Administration aro Police-rang dingtangmancha chongipa Coordination Core Committee-ko songahanikoba una Batabari MDC AD Shira parakatskaha. Kilometer 54 ong·gipa Rongjeng Mangsang A·dokgre ramako tariani da·onan 20 percent mangni gitasa matchotkuenga. Aro ia ramani bang·bata bakrangan namsrangjae re·a doanirango neng·nikanirangko man·tokenga ine Aham A·dokgre Regional Unit parakatenba ia ramako matchote tarina man·a gita a·bachengo tik ka·gima gitan chu·gimik gong crore 210-ko chame on·china a·dok sorkari didiataha. Iani bidingo a·dokni Chief Minister Conrad Sangmana setotskaengon ia Rongjeng Mangsang A·dokgre ramako tarina NLPCR aro North East Council-ni ning·o a·bachengode gong crore 210-ko chamenba ia ramako tarina 2017 bilsio pangchakaniko songaha ine Aham A·dokgre Regional Unit-ni President Marchbon Marak parakatachim. A·bachengode ia project-na gong crore 210 tangkarangko chamachim, indiba ja·mano 29 jolo songdonggipa manderangni nanganirangko nichenggija aro maming agangrikchenggija gong crore 123-ko komiataha. Iani a·selan garirang ildek a·kongonasan re·na man·kuenga ine Marak parakataha. Marakni koborna parakatani gitade, Aham dolni RTI ka·giminko am·sande nion ildek chibimako RCC dolong kabatna gong crore 12 tangkarangko chame mitam kamrangkode a·bachengachim, indiba ja·mano tangka paisarang chu·ongjae kamrangko matchotgija galchipaahani koborna ma·sina gita man·skaha.